الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хириял диналъул вацал, нилъеда гьал къуябаз бихьула, дуниялалъул рукъоб лъугьулебщинаб ахӀи-хӀурги лъугьа-бахъиги, хасго исламский миралда жаниб. Бищунго ниж гӀажаиблъизарулеб жоялдасан ккола, жиндир квер базе аскӀоб гамаги букӀун, гьаб каречалалда квачӀал кьабун, доб карачелалда квачӀал кьабун, инсан жиндие хвасарлъизе бакӀ балагьулев вихьараб заманалъ. Нилъее, бусурбабазе, единственный хвасарлъи буго дин кквеялдалъун. Нижеца суал цӀехела, коронавирус бачӀана ва гӀемер нилъеда гьоркьоб гьелъ ахӀи-хӀур гьабуна, нилъер хисараб жо кканищ? Наркотикал хӀалтӀизарулес наркотикал танищ, анаша бухӀулес анаша танищ, гӀаракъи гьекъулес гӀаракъи танищ, цоги-цогидал мункаратал лъугьанищ? Хъалияби рухӀулес хъалияби танищ ва гьелда релълъарал цоги-цогидалги? Жакъа къуялъ дуниялалъул рукъоб лъугьулеб ахӀвал-хӀалалъухъ балагьараб заманаялъги нилъер хисараб жо кканищ? Цо лъазабураб къуялъ машгиталде Магьдина цӀализе цуял рачӀана, жодода бажарулеб жо гьабизе Аллагьасдехунги руссун. Аллагьасукьа хӀинкъи тӀалаб гьабун, тавба гьабун, цогидал цоги-цоги батӀа-батӀиял жал гьаризе лъугьана. Нилъеда лъазе ккола, вацал, исламияб дин по частям жиб бусулареблъи, гӀаммаб куца цадахъ бусун гуруг. Гьелъ нилъее жакъасеб къуялъ бугеб хвасарлъи бу цохӀо Аллагьасде русси. Нилъ Аллагьасде руссанани, гьеб кинабниги проблема лъугӀула. Нуеца халабе, Гъазаялда аскӀов цуму Египет, Египеталда вуго 104 миллион чи, нуеца халабе, 2 миллион Дагъистаналдаги, 104 миллион чи Египеталдаги. Щеха нилъер хӀал лъикӀлъулареб, щегурелъидал нилъеца исламияб дин халатла бусулеб букӀиналъ, иманги, исламги, ихӀсанги рекъун нилъеца бусунгутӀиялъ, нилъер ахӀи-хӀур гӀемерлъун буго, лъугьулеб жо дагьлъун буго. Кинабго балагь Аллагьасдасан бачӀула. Нилъеда бихьула тавхӀид, тавхӀидин абулел чагӀазул ккараб маха доб тавхӀидги батуларо, ще тавхӀид хӀакъикъияб бугев чиясда Аллагьасдасан бихьула, бачӀулебщинаб жо махлукъаталдасан бихьичӀого. Аллагьас Къуръаналда гурищ хъван бугеб сурату АнгӀамалъул 17-абилеб аяталда: بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. Аллагьасдасан дуда квешлъи хъатӀидал гьеб борхулев чи гьечӀила Аллагь гуруг. Нилъеда доб Израилалдасан бихьизегӀан цебе доб балагь бихьизе ккола Аллагьасдасан. Нилъги балагьизе ккола, ще Аллагьас дол нилъеда тӀаде тӀамун ругел абун. Египеталъ лъагӀалида жаниб бухӀулеб ккола 17 египетский жуней, 17 миллиард египетский жуней жодоца хвезабулеб. Гьеб ккола нилъер российский гӀарац халабун, 52 миллиард хвезабулеб буго хъалияде. Нилъги батӀалъи щиб, вацал? Жакъа къуялъ нилъ Аллагьасде руссичӀебгӀан заманиялъ нилъ рукӀизе руго доб цо хӀунщиялъул мисалалда, гьуруца гьанибе бачун, гьуруца дубе бачун, гьуруца гъубе бачун, щибго къадру-къимат гьечӀелъул. Нижее дарс кьулаго МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас абуна, диналъул тушбаби хӀинкъуларила нилъер рикӀкӀеналдасан. дол хӀинкъулила нилъер хӀакъикъаталдасанин абун. Количествоялъ щиб кьелеб, нилъеца качествоялда тӀаде кӀвар кьулеб гьечӀебгӀан заманалъ. Нилъеда лъазе ккола, исламский миралда жаниб цониги тарихалъ гьел митингаз жо кьечӀеблъи. Митингаздалъун жоги решат гьабулареблъи, жо решат гьабула гӀелму тӀалаб гьабун. Къуръаналда жаниб тӀоцебесеб аят жиндалъун бачӀараб. Гьединанго Аллагьасул дин кквеялдалъун. Нилъеда бихьана Салул авлахъалда рукӀарал гӀарабал къукъаб заманиялда жаниб, румаздасаги персаздасаги кин цере арал жодоца дин кквеялдалъун. Жал диналдаса руссараб замания, цоял либералал лъугьарал замания, цоял цогидал лъугьараб заманиялъ, кин бусурбаби гӀаммаб куцалъ, хасаб куцалъ гӀарабал чанго миллиард букӀигун цадахъ кин жал лъугьарал къуват гьечӀелъун, загӀипаллъун, я жододаго гьуркьуб вацлъи гьечӀелъун тушманлъиго руго, я тушманасда данде къуват гьечӀелъунги. Сунца гьарурал? «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا» абураб аятги кӀучун, нуж Аллагьасул диналда сверухъ сверейин абураб, жал лъун жодор-жодор шагьаватазда, лаззатазда сверухъ сверизе. «إن تنصروا الله ينصركم الله» абураб аятги кӀучун, нужеца Аллагьасул диналъе квер бакъани, нужееги бакъила абураб, жал лъун жодор напсиял хӀузузал бутӀаби жодоца гӀурцӀизаризе. Цо нухалъ дарс кьолаго МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс абуна, рахӀимагьуллагь, Масжидул Амавиялда митинг гьабун букӀанил. Долдаса хадуб цо чанго сон араб замания цояс абунила, жинца багъарараб жо букӀанин доб абун, щибго нечечӀого. Нилъеда лъазе ккола гьел митингал рукӀа, цогидаб букӀа, гъура жанир хасал гӀадамал рукӀула, хасго гьанже интернет баккараб заманиялъ гъоб багъарулеб. Гъозие нилъер ургъел букӀун гуро бугеб, нилъ хӀалтӀизарун. Нилъ рукӀине бегьуларо жакъас метер дос кӀалбацӀцӀулеб салфеткалъун, нилъеда нилъеца гьабулеб жо лъаларелъун. Кида бусурбаби гьединал лъугьулел? Жал гӀелмуялдаса руссараб заманиялъ, цӀалулеб гӀелму рагӀалде щвечӀеб заманиялъ, доб гӀелмуялда нахърилълъун гӀамал гьабичӀеб заманиялъ, гӀелмиял дарсазе цохӀо учительги анлъу чи гурони хьвадичӀеб заманиялъ, амма беже белъулеб бакӀалде нилъер къукъаби ракӀарулеб заманиялъ. Нужеца хал гьабе, цониги школалда алгебраялъул бицун бежа-белъи гьабун, физикаялъул бицун бежа-белъи гьабун, химиялъул бицун бежа-белъи гьабун, гьуркьу-гьуркьуб нужеда школьный образование щварав чи вихьанищ? ГӀемерисезда ккола цохӀо дибирасда лъани гӀелму гӀулебин абун, кинавго чиясда лъазе кколеб фарзу гӀайн бу, жакъа къуялъ нилъер чамасда гьеб лъалеб? Жакъа къуялъ гьелъие нилъ нахъ чӀвалел чи ругищ? ГьечӀеб заманиялъ нилъ рукӀулаха, у каждого шумихи свои тихие дирижёры абухъе, гъол дирижёраз хӀалтӀизарулел. Жодоего букьараб макъам нилъеца бачизе букӀизеха. Жодоего букьухъе нилъ хӀалтӀизарги гьаризе рукӀизе. Нижеда рекӀедаса уларо 90-х годах Махачкалалда парламенталда цере митингал рукӀана. ГӀемер чиги ракӀарун, гӀолохъаназда гъов лъаларо. Нижеца дарс босулаан, гъоб парламенталда гъоркь вукӀана мунагьал чураги жиндир Идрис-хӀажи абун цӀаларав чи, гӀемерисезда лъалев гъосухъ. Гьанже армиялдаса рачӀарал нижги цо дагьа-макъаб сквозняк бугел, цо-цо гъоб митингалда лъархъиларищха щибдай аз бицулайин абун. Доб митинг бихьарав Бадрудин апанди абун, къуддиса сирругьу, камилал гӀадамасан чияс абун буго, ахӀмакъаб жо гьабулеб буха, дир лъимал, ахӀмакъаб жо гьабулеб буго абун. Гьелъул ахӀмакълъи щибха ккараб? Гьелъул ахӀмакълъи ккана дун дарс босизе улеб къуялъ гьужум гьабуна парламенталда тӀаде. Руччаби, бихьинал, шушби русун. Цо талихӀ ккана дол нилъер милицаби яхӀ бугел рукӀи, гуреб анани доз кьвагьун букӀараб анани гӀи гӀадин гъуба гӀадан чӀваланх. ГӀи гӀадин чӀваланх. До митинг нухда бачулел цо гӀадамалги рукӀана цӀарал рехселар. Чанги гӀайиб гьабулан митингалде рахъичӀезда дол рахъулел гьечӀин абунги. Дидагуцин ккулан, дунги гӀулухъанчи вукӀинарищха жеги гӀакълу барщичӀев, щеде гъо рахъуларуин абунги. Доб гьужумалъ, дол улеб къуялъ дун вукӀана гъува. КӀиго чи чӀвана гъува, цо ЧӀикӀасев, цогидав лъаларо нижедах. Гьужумалъ улаго Шушби русун гьаб ахӀи-хӀур букӀана. Хадуб щиб ккараб, цо кӀиго-лъабго къуялдасан хӀежалъул заманги лъугӀана, до митингалда рукӀарал чиги жал-жал жодо-жодо рукъуре ана, дозие дов ведущий къварагӀун вукӀичӀевлъидал, гурищха? Дов ведущийги митингалъул вукӀана лъутанхъилев. Лъутанхъилев вукӀана дов ведущийги. Дов кинабниги хӀалтӀизабулев вукӀарав чи дов лъутанхъилевги вукӀана. Гьаб заман буго, вацал, цӀудурго хӀалтӀизе кколеб заман. ЦӀудурго хӀалтӀизе кколеб заман. Интернеталдасан бицанщинаб жоялда нахъ инеги кколаро. Нижер бетӀер гьурезабула цо-цо тӀалибзабаз мадрасаби лъугӀарал туха-тухал суалал кьун. Пуланас щибилиго хӀукму кьунагӀула, пуланас щибилиго хӀукму кьунагӀула. Метер-сейсала нецаги лъазе буго щибилиго мажлисин абун цӀарги лъун, 150 чи вакӀараравин абун интернеталда лъунани, нужеца халабизе ккеларищ, щивдай дир гьеб списокалда вуго абун ккеларищ, вацалха? Щиб гьев чиясул варагӀ, кинаб гьесул бичӀчӀи? Гьев вугищ дин политикаялъе хӀалтӀизабулев, амма динияб сияса хӀалтӀизабун Аллагьасукьа хӀинкъун, хулафау рашидуназул мазгьаб цӀунаравищ, цӀуничӀевищ? Гьелъул хал гьабизе ккеларищ, вацал? Нилъ рукӀине бегьилищ дол артистазда релълъун, сценаялда нахъасан суфлёрас абу-абураб жоги абун, дов суфлёр вихьуларев сценаялда вугев, дов артист вихьулев гӀадамал досда релъанхъулел духъан рукӀизе бегьилищ? Жакъа нилъ лъица вукъун вугев нилъ диналде руссизе? ГӀаммаб куцалъ бусурбабиги, хасаб куцалъ гӀарабалги лъицаго гьукъун гьечӀо. Диналде нилъ руссичӀебгӀан заманиялъ. ГӀелмуялда гъорлъха, «Ва ла такъфу ма лайса лака бигьи гӀилм», дуе лъай гьечӀеб жоялда мун чӀугейин абун. Кинабго проблема бу жагьиллъи, диникълъи. Гьелдаса кӀудияб мискинлъиги язихълъиги чиясе щибго гьезеги гьечӀо. Жакъа къуялъ нилъ лъица вукъун вуго диналде руссизе? Доб коммунистал заманиялъ абизе бегьилан, балъго цӀалулел заманиялъ ниж гьеб бихьарал чи руго. Чанги тӀаде милица кӀанцӀун лъутизе ккарав чи вуго, лъида ккелев жакъа цо рядалда хӀакимги, хӀаким гуревги, милицаги кинавго цадахъ как балев вукӀинин абун. Как балев вукӀинин абун. Нужеда бихьана дов нилъерав цуявги бергьун ахӀи-хӀур молодёжалъ гьабулаго, милиционерас ахӀулеб букӀана, ле, гӀулухъабила, бусурбабазда тӀад лъикӀаб хӀалги гьечӀого нуца гьабулеб щибин абун. Милицияс ахӀулеб букӀана гьевха. Милициясха. Нуца халабе доб аэропорталда цуясда маххул турба речӀчӀун, цуясда кирпич речӀчӀараб заманиялъ, дол цӀакъал тӀукӀал абулезда релълъун дов милицияс ярагъ бугев кьвагьун вукӀарани, щиб хӀалде букӀинах? Я, щиб хӀалде букӀинах? Щиб хӀалде букӀинан, вацал? Нилъеда лъазе ккола гьеб ахӀи-хӀура жо гьабулареблъи. Гьеб ахӀи-хӀура щибго решатги гьабулар. Гьаб лъугьулеб жоги буго кинабго, цебехун къутӀа-сутӀараб жо гьанже букъулеб бугеб. ГӀарабазул цо-цо хӀукуматалги гъоб къутӀиялъулъ рекъарал, гъоб букъизе рукъа-рухъабиги хӀадурарал, кинабго хӀадурун хадуб гьабулеб жо буго, нилъер ахӀи-хӀура щибго гьабизе жо гьечӀеб. Аллагьасдеги руссуге нилъ, чанго санабаз динги махсараде ккве, хадубцинги дов цуясухъ, тушманасухъ гӀадинан ярагъги букӀуге, нилъер митингаз щиб хъала бахъилеб? Гьел митингал дида лъан гӀемер рукӀарал жал гьелъ решат гьабураб жо щибго гьечӀ. Единственный жо решат гьабула нилъ Аллагьасде руссиялъ. Жакъа къуялъ бусурбаби биххараб рехъен гӀадин ругел заманалъ, Евросоюзалда чанго хӀукумат бу, чанго мацӀ бугеб, чанго диянат бугеб, дол цулъун вуго, дуниялалъ гӀаги цулъизавунадал. Нуца халабе, 22 гӀарабазул хӀукумат бу цоцалъ рекъоларелха. Цо-цояз бутӀрузде гӀайибазе бегьила, дол бутӀрул нилъха дол. ЦӀаназдасан цӀе бахъула закагӀат, гӀачияздасан гӀака бахъула закагӀат, гӀиялъе жоялдасан гӀиялъе жо бахъула закагӀат. Дол бутӀрузда гӀайиб гьабичӀого нилъеца гӀаммаб куцалъ гьабизе ккола, нилъеда гьоркьосан вахъарав чи индав бетӀер, Марсалдасан, Юпитералдасан парашюталъ рещтӀарав чи бетӀер вукӀули? ВукӀуларелъидалха. Нилъеда гьоркьосан индав вахъули, наязда гьоркьосан бахъула, матка абули найха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьари буго, нилъер гьабулеб жо цо дагьаб цӀодораб букӀинин. Палестиналъул халкъ нилъеда лъала гьел нилъер вацал вукӀи. Гьезда хъатӀараб жо нилъедаги хъатӀулевлъи, нилъер гьездехун ракӀунтиги букӀулевлъи, нилъеца гьезие дугӀаги гьабулевлъи. Амма хвасарлъизе кканани цохӀо нух букӀи гьелъие, Аллагьас Къуръаналда хъвалеб бугеб: «Ва ин ямсаскаллагьу бидуррин фала кашифа лагьу илла гьува». Балагь тӀаде бачӀулеб бугунани, Аллагьасдасан Аллагьас гурони гьеб борхуларин абуха. Нилъер къварагӀун Аллагьасде руссизеха. Лъай гьечӀес лъай тӀалаб гьабе, как баларес как бай, гӀибадат гьабуларес гӀибадат гьабе, напсалъул гӀуюбал ругес напс бацӀцӀад гьаризе чи балагье. Нижер цо гьалмагъас абулеб буго, жинда цадахъ хӀалтӀулев цояв какги баларев къуйнагӀан эстрадаги биччан вукӀулев эвги ун вугоанила гъувехъ. Гурищха, аэропорталихъ. Эвги ун вугоанила гъуве. Нуца халабе гьагъаб жуялъ, вацал, нилъер ахӀмакълъи бихьизабул. Нилъер вачӀулев вугев гьечӀев лъаларев, щив вугев гьечӀев лъаларев бакӀалде инеги ун, достоверный, точный информацияги гьечӀого, гъура щункун гъоб аэропорт бараб заманаялъ дубаса ани бачӀулеб чанги жаназа букӀулев, аниса дуве ине ккулев чанги бусурбанчи вукӀулев, дуве ине ккулев рекӀел бугониги захӀматаб операция гьабизе, чанги гьанив эбел хун вачӀизе ккулев вукӀулев, эмен хун вачӀизе ккулев вукӀулев, гьединищ жо решат гьабулеб? Гьабулебиле? Гьедин жо решат гьабуларо, вацал. Гьеб буго ургъунго гьабураб жо. Гьаб интернет. Нилъер гӀолохъабиги цо-цо анаша гьекъарал, цо-цо бухӀарал, цо-цо эбел-инсул гӀарац цӀикӀкӀарал, гъозда гьоркьоб цо лъикӀалги рукӀинарищ, унгугуйилан ккун аралха. Гъозда гьоркьоб цо-цогиха. Ягъари азги ахӀизе бегьилари цо цӀаларазухъе, цо лъалезухъе, гьаб щиб жо нижеда бичӀчӀизабе гьаб жо, дуца щиб гьалъие оценка кьулеб ахӀизе бегьиларищ, телефон бугелъидал жув-жувасухъ, жакъа гьебги дица гӀузрулъун рикӀкӀулар. Гьанже гьарделел рукиналго гуманизмила, ходатайствоил, гьебщинаб жо гьардезе ккелароан гур авалалда бетӀер букӀарани. Ккеланила? Я. Ккелани гьардезе? Домахалъ ИГИЛалде ана, чӀухӀизеги чӀухӀун дуба исламский халифат бугин абун. Къиямасеб къо жо чачаназул бетӀерасдаги рикӀкӀулан. Гьанже дос дураса цо лъабгун-къо лъимер аниба чарамат лъугьана баркалаби кьезе, дол баркалаби кьезе ккелароан гури, анив гӀадамазда гьоркьор рукъу вукӀаран. Ккелани? Я. Ккелароан гури кьезеха. Лишний жоялъ лишний жо тӀад гьабула. Лишний жоялъха. КъварагӀун бугищ гӀиззат? НахӀну къавмун агӀаззаналлагьу бил ислам. 17 миллиардалъе жунайгьалъе хъалиянги бухӀун гӀиззат букӀулеби? Жакъа Дагъистана чан бухӀулареб? Чан анаша бухӀулареб? Наркотический гьагъал таблеткабахъ кьулищина гӀарац халабе нилъерха. ГӀилмиял мажлисазе чан чи вачӀулев халабе нилъер дарс кьулев бугони, дибирас, имамас бугониги. Чан чи нилъер вачӀулев? Нилъер, дир вацал, диналде руссизе къварагӀун буго, ищтӀанщинав чиясул ищтӀиялда хадур инчӀого. Аллагьас тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, халалъунил гӀайибги абуге. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.